Karbi Students Association ekleivet donangji la ansi hemprekta longji. Karbi Students Association mate KSA ropli atumta ekleivet kedoji long nangachingri dunda prangji aphan pachinipon. Karbi rongasar amai. Karbi Students Association ropho kedopen claim jam dam jam thek jam re jam akimang ingtui pik bonta na hok le damde. Akhai kaprek atum nangkang nek dun choi pen anpar thangta akichun kit hek ponlongabi. Karbi la mera maila pen Karbi Cultural Society atum penta aprang kese erovet kedoji aphan klempon bonda ani chepathesi ekleivet kedoji kalisi ropho an aphai pekam thuronglo Karbi rongasar amai thi hek pen KRAA atum pater piponsi man ke thenai Karbi recho aridak la pen ahokum enponsi Karbi Students Association eklai kepadoji aphan kithan gimum paduponalong positive response mate mesen alamthe kelongpon bomapot Karbi akhai ke thekiding kedo anaphan anparta Karbi Students Association along arpu kanghorvek atumaphan akiro pilo Pinpur में Karbi Students Association Hamran Head Branch pen के पाटियों पिपॉन HS Alsila pen HS Mason asad langang thek के वाना तुमा फान कार चौजा में किडेंग पोनालोंग Karbi Students Association Inglong Phok Sisia Kong Chunbang George Timung pen KSA ekleivet kedoji aphan thangna daka siksak avela pen dodun po thanga condition bidun delo puta pherang ke pen karjo hut lamthe peklang pon Karbi rongasar amai atum pen KSA ropo pen irubet kedoji po putar nalhin pen pipoji Nili tumke kedam tangan ni pensininje bom lo KSA Inglong Phok since from the tenure of Sir Bijoy alang nili tum president man bom botsi nili tumke clearly chukela conference ota nili tum nije akloje without any condition nili tum bangke kachirami phan redilo kachingrumi phan redilo kopi step ma koson ma aprang nili tum hana pangrumi la Karbi rongasar amai tum den ali aprang Karbi Cultural Society mate KCS la pen Karbi la men mai tum alang tum aprang nili tum office long mang nili tum ke in writing tadu tamne che donun lo ajar condition tame ni tum che donun lo pusi nili tum manga pupon lo che donun lo la pen recently nili tum annual general conference held at Disama number 2 Lumajong lang so long ta nili tum conference ho ta nili tum clearly che donun lo che pu conference resolution deng pon lo je KSA ka chingrum la banga nili tum ninga klong pen che donun lo la pen kemang jilang ni pusi tame hajar condition tame nili tum pu condition pipe nili tum ka chingrum yan ni ready lo si tame kapre ka tumang aprang bang wedet labang nili tum kamang hudolo Bang solam theke longpen KRAA Kongchun bang Bronson teron Hamren habe asarthe Ranjit teron apen Uzadongka arong asarthe Hemari teron atumpen akiro pipon Arikrihini nitum bursocheng along penta rong asartum kan niji dun kang tungal puhelo tarikri si akai George Timung hai kan nije je nitum ke kachingrum pe je phan chisik lo poson alam thi pen masili tum ro sarum tan ning rong pik lo apengena tum babaki akese tum ta chingrum pe pen isia jak kong hipu duthek poso te di tum ro sarum ning rong pik Kidam tang vosing ni phaisir capsuri ni roing korapli Karbi la medamai asai hemalong Greater Guwahati Karbi Students Association anparta angtan kedo akarbi Karbi Students Association longri crazy chingrum si chingki chingwai pedolo nonamat Karbi Students Association inglong photum pensi mesen KRAA akar I alamthe arjulong chotlang lasi prabjin pen hala KSA ropli atum penta ekleivet kedo serakji aphan chuning rilo Karbi Students Association ekleivet do det aphisi hemprekta longji pusi cheroktok aradatum penta chethan rinti Karbi arat rongso pi pen ke chenglok rongso rongbot anta KSA ekleivet do theknangji pu ke hangjolong erovet kedoji aphansi Karbi rongasar amai mate KRAA hin pen chuning ripon herangkia bitung alangli George Timung aphan KSA ropho kedo kapaching room matero Karbi rongasar amai tum kemang kon kapaching room along labang so puthak herangkia bitung alangli phan arjudun lasila bangso karjudun hut alangli George Timung KSA Inglong Phok akong chunbang ke thaga bang nilitung Karbi rongasar amai phan isia ki meang thek nilitung ke mang bang ke rongasar ropho
KSA โรพอพันกับปังรูมอิสิเวตกับปาดูเจียลงอาลังลีนังเกทักบังแกนิตุมเก without any condition เป็นนิตุมเกอิสิเวตดูจีลาเป็นจีรูมจีกุศลังลิทัก หำเรนเป็นดานิเอลิงคีการบิงลงไลฟ์